hasilnya. Oh, panas. Wah. Ini cahayanya dikeluarin Kak. Ya, taruh sini lah sampingnya. Kita coba gimana rasanya. Ada airnya kan? Airnya sedikit doang tuh. Aku lihat di YouTube itu ada gini airnya Tuh, tuh. kayak gitu. Wah, minum dah. Pokoknya. Pedes lah ini cuma sedikit. Nah, itu udah obatnya. Gimana ini? Bismillah. Pedes banget. Coba sama itunya, dagingnya. Sama dagingnya, Pak. Yuk. Namanya obat ya beginilah rasanya. Dan guys,